Mahebourg. Enn de bann vilaz ki'nn gard so lotantisite de lepok e ki ena enn ris valer kiltirel. Se avek bann ros taye depi For Frederick Henry ki'nn fer premie pon Lavil Nwar ki relie Mahebourg ek Vie Grand Port. Lavil Nwar, se omaz a bann esklav ki ti pe res enn kote larivier. Kouma tou le lane, se isi ki regat deroule e kot ena enn festival manze kreol ek lokal, san oubliye enn lanbians inik. 14em edision Festival Kreol inn pourswiv dimans le 8 desam lor lesplanad Mahebourg Waterfront. Regat ti enn de bann atraksion sa lazourne la. Ti osi ena enn festival manze kreol ek lokal, san oubliye enn konser ki'nn reyni bann artis. Premie konpetision regat ti pou kategori zenes. Deziem konpetision ti pou bann peser ek trwaziem pou bann profesionel. vinn an gran nonb pou gout a lakwizinn tipik, lakwizinn lokal ek lontan. Zot pa'nn desi ditou. Dan festival manze isi, dan Mahebourg Waterfront, nou zwenn enn chef, li pou explik nou ki li pe prepare koumsa de bon, hein, pou bann Morisien degiste. Bonjour, chef. Bonjour, ben, isi, nou reprezant lasosiasion Chef Morisien. E nou, zordi, nou prepar enn ti vinday pwason, setadir enn manze lokal. E nou, antan ke chef, nou promouvwar touzour lakwizinn lokal. E la, nou fer vinday pwason e nou ena kari poule osi. E kom bwason, nou ena enn zi tamarin avek sitron, zinzanm. Waw, pa mal sa. Alor, explik nou pou bann dimoun ki anvi gagn enn tigit plis detay lor sa vinday pwason la. Kouma ou fer li, hein? Pou sa vinday pwason, nou servi enn ton fre, avek, kom epis, nou, biensir, nou servi moutard, zwayon e bann lezot zepis ankor. Alor, chef, la nou kone lete, ena boukou fami pou vinn kot nou tousala pou lane. Sa ti labwason ki ou dir nou a baz de tamarin la, kouma fer li sa, hein? Ben, sa se enn bwason tre rafresisan, se a baz tamarin, pat de tamarin ou tamarin fre. E anmemtan, nou kapav servi enn tipe zi sitron e zinzanm. Donk, ou panse bann Morisien kapav servi sa ti reset la pou lane la, pou bann kan fami pe vini? E biensir, se enn reset tre fasil a prepare kot zot. Anplis, se enn bwason rafresisan e san sik. Alor, chef, dir nou enn zafer, lasosiasion existe depi kan? Lasosiasion chef inn fonde an 1998 e zordi nou kont inpe plis ki 300 manm. E anplis, nou ena pa mal de, kouma sa apel, bann supplier ki avek nou. Setadir tou bann gran supplier sir lil. E nou ena boukou, mem nou ena le sipor de MTPA, TWF, Minister Touris, ki avek MCA. E zot partisip dan bann levennman internasional, zot al fer gout lakwizinn morisien avek bann touris, tousala? E biensir, MCA, nou reprezant, anou dir, Moris dan boukou bann promosion touris aletranze. E tou resaman, nou ti ena enn lekip ki ti fer enn tourne an Arabi, Istanbul. E la, resaman, avek Minister Touris, zot ti an Frans, bien pli presizeman plito a Nice. Wi. Donk, finalman, si mo bien konpran ou, le metie de chef, li ena lavenir boukou devan li, hein? E, efektivman, metie de chef, se enn metie ki a lavenir, metie tre, tre, tre prometer. E mo konsey boukou bann zenn, e kapav retrouv zot ladan. E anplis, ena lemindev morisien antan ke chef, tre demande sir le krwazier e mem o nivo internasional. Alor, madam, explik nou enn tigit, depi kiler ou'nn leve gramatin pou vinn dan festival la? 5 er dimatin, nou'nn leve pou nou prepare pou nou vinn la. Mo bien kontan. Fer trwa lane mo pe vinn la. Me nou enn fami. Mo remersie bann minis, bann ki'nn organiz sa levennman, soz la. Mo bien kontan ki nou an fami, ki nou pe fer tou nou bann manze ki nou kone, nou bann manze tipik. Mo bien kontan. Alor, ki ou'nn prepare tipik la? Touzour nou ena tang, apre nou ena diri blan, apre nou ena chips, bann poule. Se sa, nou ena sa. Alor, kisannla ki ena lasas sa bann tang la? Mo aste plito. Mo aste plito, parski nou pa gagn aster. Kouma lontan nou ti pe gagn, aster nou pa gagn, aster nou aste. Alor, konbien liv tang ou'nn aste? Pardon? Konbien liv tang ou'nn aste? Dizon li kapav enn 5 liv par la. Pa boukou. Bel Air, Rivière Sèche. Alor, explik nou enn tigit kouma ou'nn prepar sa kari la, la. Touzour zirov, tipwav, so ti divin, so ti tou ladan. Enn kari rar, pa gagn. Lontan ti pe gagn li pou bien, aster nou pa gagn li, aster nou bizin aste. Alor, konbien ou vann enn kari tang la? Konbien li ete la? La, touzour 825, enn ti porsion. Santa, li enn marsan lari Olande dan Mahebourg. Alor, explik nou enn tigit, ki bann preparasion enn tipe ki ou pe fer. Mo trouve ena, savedir ena mang, ki mang sa? Kristalize, wi. Ena anana, ena molando, ena melon, ena salad mix, apre ena mang kristalize, ena zoliv kristalize, ek mo ena gato koko, pistas, pistas frir avek maypopok, ek moulando, apre mervey. Alor, eski bann dimoun kontan sa bann, tou seki ou prepare la, bann dimoun kontan, non? Parski kifer, parski li tradisionel, apre lerla lete la, non? Wi, bann la bien kontan, parski depi 22 an de sela, mo fer mervey, sa bann zafer la. Zot bien kontan, mo mervey, mo zanana, tou. Mo bann preparasion bien bon. Wi. Donk, sinon, la ou vinn dan Festival Kreol, me sinon, an zeneral, ki kote ou vann ou bann frwi? Mo vann mo bann frwi dan lari Flaman, kot Sainte-Foy. Konbien letan ou pran pou fer sa mang kristalize la? 3 er tan. 3 er tan. Mo bizin met li kwi dan siro. Les siro la kwi, apre lerla mo met mo bouyon mang la, mo les li kwi ladan. Enn lot dekouvert pandan sa festival la, se bann lasiet ekolozik, bann lasiet ki fer abaz de palmis. Alor, Yannick, explik nou enn tigit ki zot fer exakteman. Donk, Cindy e mwa, nou travay ansam, sa fer 2 zane. E nou fer tou prodwi, nou fer li enn fason fizion, de fason Rodrig e Moris an mem tan. Seki fer nou fer bann prodwi abaz de ashar, piman e tou. Me la, nou dernie dekouvert, nou dekouver ki nou bizin servi bann zafer palmis pou nou pa zet plastik. Nou gouvernman pe demann nou, nou fer lekonomi, anou pa desali nou lanvironnman. Donk, nou pe servi bann lasiet abaz de palmis, kan nou pa pou detrir lanvironnman. Set asiet abaz de palmis, li lavab, li al dan microwave e li pa zetab. Donk, ou kapav, apre, ou servi li, ou lav li, ou met li alanver, ou met li sese, ou reservi li ankor, ou reservi ou repa. E mem bor lamer, mem enn ti repa an fami, nou ena li plizier dimansion. Mwa, enn ti lasos pima, enn ti gadiak, e ou met ou ti diri, bien normal, ou manze. Me li bien pratik. Me osi, nou ena nou bann mais ki nou fer alabaz de Rodrig, ki nou kapav manz enn diri mais. E osi, nou ena bann piman chevret ki alabaz de Rodrig, ki bien degoustan normalman. Alor, galet maniok, nou fer li normalman abaz kot Cindy ki prepar sa, pou ki nou kapav ekonomiz dimoun, pou nou montre zot, boukou dimoun pou dir, "Anou kas vant, anou pa grosi." Donk, kan ou manz enn galet, ou pa pou grosi. Ou manz li lematin avek enn ti tas dite, enn ti tas dile, li ranpli ou lestoma pandan tout lazourne ziska omwin midi, 1 er, e apre ou manze. Donk, seki fer, ena dekwa pou gard enn rezim, e se sir, Nathalie, ki tou dimoun pou apresie manz enn ti galet maniok. Zot pe pas par la, aret kot nou, ena ti galet maniok, nou ena lasoup, nou ena sereal, nou ena tou abaz de maniok ki la pou akeyir zot. Alor, normalman, bizin rap sa maniok la, konbien letan pran pou fer sa galet maniok la? Maniok, normalman, nou kapav pran enn zourne pou nou fer nou galet maniok, nou bizin rap maniok, nou bizin ena nou disik, nou bizin ena nou koko, nou bizin ena tou prepare, nou bizin ena nou plak, ena nou four. Se tou enn travay a fer, li pran boukou de tan, me nou fer li avek leker pou nou resi arive pou satisfer lepiblik, satisfer noumem, satisfer tou lemond ki la ant nou. Alor, explik nou enn tigit ki zot fer exakteman dan Polytechnics Mauritius. Alor, Polytechnics Mauritius, nou, se enn lekol de tourism. Ok, nou ena, anfet, nou ena trwa lekol. Nou ena lekol de nursing, enn lekol de tourism e nou ena enn lekol de IT. Ok? Alor nou, azordi, se lekol de tourism ki la. Nou pran bann zelev, sertin zelev pou vinn fer bann, ki fer bann formasion dan lotel. E azordi, se le kote kiliner, kot bann la pe servi zot bann talan, pou kapav ofer bann dimoun enn degistasion, anfet, azordi. Ki degistasion zot pe fer azordi? Alor, azordi, nou koumans par enn bouyon de krab. Nou fer dob de gro pwa alansienn, nou fer enn ri safrane, nou fer enn rougay chevret, e enn satini kotomili e enn salad ver osi. Alor, explik nou enn tigit ki lavenir sa bann zelev ki vinn dan ou lekol la ena? Alor, nou ki nou fer, nou ofer enn diplom. E le diplom, li dir 2 an. Letan zelev la, li fini, li ena enn diplom internasional, se, nou swiv enn kirsis de la Suisse, HTMI. E kan zot fini, lerla, zot kapav travay sir le marse morisien, me zot kapav osi travay a lexterier. Se sa lavantaz ki nou ofer. Donk, si mo bien konpran, sa festival la, se enn randevou inportan pou ou? Wi, definitivman, parski nou gagn pou rankontre bann dimoun, bann zelev, zot gagn pou montre osi zot talan zot mem, e nou partaz sa. Se ofet enn partaz. Wi, wi. Konpran, sa festival la, se enn randevou inportan pou ou? Wi, definitivman, parski nou gagn pou rankontre bann dimoun, bann zelev, zot gagn pou montre osi zot talan zot mem, e nou partaz sa. Se ofet enn partaz. Wi. Enn ti moman dout dan ou lavi, se pa pran enn ti gato koko pou refer. Gato koko, se enn de bann spesialite lokal ki fer nou fierte. Alor, explik nou enn tipe ou ki ou ena lor ou latab la, mo trouv bann zafer kanmem ase exotik, non? Wi, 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 me selman la, mo krwar inn ariv inpe tou pe fini, bann dimoun pe aras sa. Nou fer bann gato koko lokal, ek bann parfin ki ase lokal. Nou fer ar sitron, zinzanm, pistas, amann ek vani, vwala. Alor, explik nou enn tigit, konbien koko ou'nn bizin rape depi gramatin la? Sa ki enn gro travay. Nou pa kapav rap depi gramatin la, bizin rap depi de, trwa zour avan, parski se enn gro travay fami. Sakenn fer so ti bout ladan, enn bout, enn rape, enn plise, enn met dan sase, enn kole, enn atase. Se tou enn travay lasenn, alon dir. Donk, gato koko, se enn gato tre tradisionel, sa, hein? Wi, wi, e nou ena anvi gard sa kote tradisionel la, parski bien souvan nou bliye sa bann ti zafer lontan ki nou pe retrouve zordi la. E donk nou ena anvi gard sa saver gato koko Moris lokal la. Ena enn ti partikularite, mo'nn goute la, mo trouv li, li mwin sikre. Alor, eski se inportan pou ou, zisteman, fer li enn tipe pli bon pou lasante? Vwala, nou inpe pli, tou dimoun aster bizin inpe konsian, parski diabet, tousala. Donk nou met enn tigit mwin disik, me pa pou sa ki li pa bon. Tou dimoun ankor pe aras li la. Alor, explik nou, ek kisannla ou'nn aprann fer sa bon gato koko la? Mo pa tro konn kwi, mwa, se mo misie ki fer. Donk, se li inn rant dan laretret, epi li dir li pou trouv enn ti zafer pou fer, epi la, li'nn koumans fer gato koko. Mwa, mo plis kote atase final. Mwa, mo lor finish. Alor, misie, explik nou kisannla ki'nn releg ou sa eritaz la. Donk, nou gagn sa avek enn matant ki apel tant Jessie. Donk, li'nn aprann nou fer sa, e donk, azordi nou pe al de lavan avek. Donk, kifer mo'nn fer gato koko, parski mo pre laretret, Mo dir, mo prepar mo retret. Donk, nou lans li. Lane dernier, nou ti isi, nou gagn enn gran sikse, e sa kontigne. Me la, enn kestion, avek pansion ki pe vinn 9000 roupi, mo gagn mo retret lane prosenn, mo pa kone si mo pou kontigne. Alor, Finlay, ou kit bann studio Radio One pou vinn fer enn balad isi dan Mahebourg. Explik nou kifer sete inportan pou ou vinn la. Ben, on vient de toute manière tous les ans. Et je crois que c'est un événement qui va perdurer. Ça fait la 14e année quand même. Et à chaque année, il y a une amélioration forcément en termes d'organisation, en termes de prestations et surtout en termes de participation. Après 14 ans, nou découvert que le terme créole ne désigne pas une communauté, mais il désigne l'ensemble de ce qui fait le génie du peuple mauricien, c'est-à-dire tou bann dimoun ki vinn isi, ki ne isi, zot tou kreol, e mo krwar tou dimoun koumans konpran sa mintnan. Kouma eski ou pe trouv sa lazourne la pe pase? Wi, ok. Bien, tre zoli, me letan bon. Sa ki nou kontan. Wi. Ki ou pli kontan dan regat? Non, me mo kontan kan mo trouv zot pe met paryaz ki sorti premie. Kontan nou santi nou korek. E bann dimoun la osi kontan, zot satisfe. Toule lane ou vinn regat, ou konn bann peser dan ou fami, ou ena fami peser ki fer regat? Mo kouzin. Li abit Grande Rivière. Wi. Se Julien Verdapanaiken ki'nn gagn premie pri kategori Optimis. Lekip Jean-Michel Lobin inn ranport premie pri kategori Peser. E se lekip Bois des Amourettes de Indiren Armourgom ki'nn gagn premie pri kategori profesionel. Lazourne dan Mahebourg inn ranport enn gran sikse. Festival Kreol dan Mahebourg inn ranport enn gran sikse. Bann dimoun inn vinn an fami, ant kamarad, pou apresie lanbians inik sa festival la lor Mahebourg Waterfront.